Сүйікті түсіңіз қандай? Қызыл. Белсенділік пен өмірлік күш-қуатың түсі. Бұл түсті батыл, табанды, ерік-жігерлі адамдар ұнатады. Олар дегеніне жеткісі келсе, алдына кездескен кедергілерден еш қорықпайды. Қызба мінезді, әсершіл, өздерін ұстап тұра алмайтын қызуғанды келеді. Қызғылт. Жалынның түсі. Олар өте жарқын, айрықша адамдар. Көптің ішінен ерекшеленіп, дараланып тұрады. Жұрттың назарын тез аударып алады. Сары, жылу мен жарықтың иесі. Белсенді, көпшіл, достыққа берік, еркіндікке талпынғыш адам. Бәрінен де өз еркіндігін биік қояды. Әртүрлі ережелер мен шектеулерді жек көреді. Жасыл. Халықтың сенімі бойынша таныштық пен тұрақтылықтың түсі. Ұнататын жұмыстарына олар белсене кірісіп, барлық күш-жігерін жұмсайды. Олардың достары көп емес, дегенмен айналасындағылар құрметпен қарап сыйлайды. Теңіз суындай көкшіл түс. Табиғи болмысы айрықша адамдар таңдайды бұл түсті. Олардың бойында қиялшылдық, өмірге бейімділік, ұстамдылық, қызбалық пен кеңпейілдік, өзімшілдік қасиеттер үйлесім тапқан. Олар тартымды. Егер қаласа, кез келген адамның сүйіспеншілігіне де бөлене алады. Осы қасиеттеріне орай олар кез келген жерде танылып, өз тобында немесе сыныбында жетекшілікке дейін көтеріледі. Көк түсті ұнататын адамдар айналасындағы жасты қарым-қатынасты ең жоғары бағалайтын кісілер. Мұндай адамдар достықты жоғары бағалап, махаббатты бәрінен жоғары қояды. Күлгін. Ойшылдардың түсі. Бұл түсті таңдағанда зиялы, байсалды, ұстамды, шыдамды келеді. Олар айналасындағыларға қамқор, ілтипатты және өзгелердің өмір тіршілігін қызға бақылап жүреді. Намысындар мен құпияларға құмар келеді. Сұр түс. Ұстамдылықтың белгісі. Бұл түсті ұнататындар сыр мінезді келеді. Сезімін сыртқа шығара бермейді. Олар көзге түскенде көпшіліктің қалың назарында болғанды ұнатпайды. Олар өте жауапты, ұқыпты, кейде ұсақ түйекті де елеп екшейді. Қара түс. Жұмбаққа толы. Оларды түсіну қиын. Ішкі жан дүниесі бай, айрықша тұлғалар. Кейбіреуінің өмірге көңілі толмай, жабығып, мұңаюға бейім келеді. Ал өзгелер керісінше аса ұстамды, төзімді. Қоңыр түсті. Байсалды, саналы. Ісіне тыңғылықты кісілер ұнатады. Олар өздерінің әдет-ғұрыптарына, қалыптасқан дағдыларына өте берік келеді. Өзгерістерді жақтырмайды. Тым үнемшіл. Ақ түс. Шаттықтың түсі. Ақ түсті ұнататындар өте әсершіл және қызба келеді. Тез еліктегіш. Өзгенің ықпалына тез беріліп қояды. Мұндай адамдар бастарын үнемі тауға, тасқа да соғады. Сонда да айтқанынан қайтпайды.